pa berpon amira churon kan ve in afa pa lo ngai kholo palawangin ngai dam teron dila an pa fa in kar chu a thale ta anala chu ril ru chereng renga hun mangani awangin hospital security chu lo kola reha chu shroi chhuak turin atita dai mai an shroi chwa dai awang chuan rehai la pek chuan apasalin akianga adu lo wangi mo alo tia ril ru na takin alo chapa amira chuan anupui chu alo zong roi si ana chuan va buai pui fatin rehai te chu a hodai lom ti indo talowa shilvela amira la chuan kanupuin min ngai sakdu tolawani hi ti in ngai dan lo nei ve bok rei tak dam do in an omhnu chuan amira po a ho ve theita a kongka chuan reha chuan lo chhonin ina chuan an luta anai her hor chuan rehai thiek tur kher han amira chu han hmin nai kwal le vel khera reha chuan thiek ma se borak thajok nei adu awangin angoi tarenga ma se apasal ngai saka eituran ken sak chuan amira chuan alo pai dar sak ta veka reha chuan shiom ti hle ma se apasal chu then to lo turin aril ru asiam to si dar thalang ke noi te chu achar le veka midangin eituran lo pek te chu eitir tumin abuai pui le ngala amiran chu makati anala chuan chutia anin buai pui lai chu hmu nuam alo ti lo le man hmu to chumi zan chuan amira chu akhwa sik hlo maya reha chuan zan khwa a angai sak nuwa apasal kianga chuan alo muthu a amira chuan akianga mu anupui chu enin alwang liam le tangoi ngoi a harfel nu chuan anupui chu azo chak deuh mai azo ta damdo ina ko umlai khan engati nge min ngai saklo tia zo chuan reha chuan makati nge mai apasalin hospital atangkhan a security te a shwai chwa tir kha anisia Reyhan hospital atanga no chu ani dan te asoi chuan amira chuan makati ngang mai ana chuan anti ti chu longai tharu le rengin rehai da bodan tur chu angai twale ngal char chara chaukalama rehai kal chu zui pheya enga tinge heta ila omreng amira hian adu lo cheti shereng sia awati ta shoka mase rehai chuan odam takhian kapasal min mangai ti ka sha ti ringote na changa akal tadaya ana chu awa han sa te reng em chauka athil te chu apai ta try ringota reha I pu chha de dan tur ngai to in amira naw lila chu awati ti puya reha ina chena wangin I una pahina tuarina oma tuna mangai ber angzia zangin lo kir le si I una pahi adu dan ta ni na ti ni hi nakina pe chon ala thi phang a han ti vela maktak main lila chon anna I thu soi chu alo pompui tat reha I hotir dan tur ngai to ngai ni chu atita atuka lila chuan reha I chu chuak tur ati na an khum ta shep mai a una pa dam lo na le anu ina a chuana chana reha chu apu a reha I maktilu tuk chu angoi ringota an ompui nu felzokin reha chu khongai lutuka wanga lili chu va beng daya tumlai tak chuan anna I chuan lo khapsi wa nei thla takin pa ber chu lo lut hlawin lila chu ron khap daya anna chuan thinrim pui ni om tak hian anor sun ngal bok rehai ti ngai na shelo lutuk chuan an ompui hu ne na chuan lila hi awan danglam te em enge chan nyang le ti na zo ta topa ompui nu chuan ama engkol tura anna I lo oma tang hian an in kom nia atanglam ta fekani hi atita a chopo a e that lo thu le athin sia tak em thua soitel bok rehai chuan anna I thil ti fekani chu aring thiam hal maya rin ange in ana chuan lilai dam doi e tur te chu alo khoi danglam na sa hle reha chuan lila chu angai to emo wang chuan aruma wa bi deka lila chu khoma alo muthan bo mai reha chuan wakai tho watin harsat na anei le nei lo te azot ta topa ana chuan chu ron mu in reha chu kalbo turina tingal wata athuruk chu reha hian a shezawang ti hlawviawa rang taka no hodan chu angai to chuak le don ta lilai ne na chuan reha in ithwa ka buaya ni ringa mental hospital ada che tumania ativela lilai hlau thong chuan a u chu shil chhong ta bok masia u chuan reha chu lo tran zokin chu tianga tingai lawang ti in lo nema mase atu ka chuan doctor ron kalin lila chu ron shwai bawan tum ta rum mai lilai hlau lu tuk chu a au chiam maya chu shain amira chu alo chuak wat doctor ho chu ron nem soni thil omzia hanzo chuan in ina tanghyang kol kan donga hedam lo hi lo lam turangin na in ron thelu ta ti in an lo changa amira chuan chu tiaron kol tu che chu aming in sha em ati chuan reha I ming asoi ta chat
rihala chuan engma she der mai si lo anna I thil ti ani ti tuman an shilawatin ni amira thinrim lu tuk chu apuak ke lo chawa anupui chu chuak tura ti in avin ta tuara rihai chuan ati ani lo zia soitum sate ma se amira chuan a oidu si lo ma se reitak rihai a in soifia ta ka chuan amira chuan hospital lam chu avakol le tanga ta rihai na vakol na nu ma engma alo omlo renga ti chuan amira chuan anupui chu ani lo na dewa pu ani ti shathiamin ngaidam avadil ngala ma se rihai ril ruwa lila ba ka omlo anai thil ti vekani ti shathiamin ana ichevel chu athli thlai ve ta abe sei angein ana chuan mi pakhat ne na tang hian damdoi alo lei ngeya lilai damdoi chu alo ti ching pen thin ti chu anem ngeta a ti chuan lila I damdoi mum khat lek chula in damdoi dora eng damdoi nge ti shaturin awazot ngala damdoi zuar tu chuan nerve ti chethei damdoi ani thu lo shil tatlat damdoi chu ti to pani na are to alati zui riha chuan lilai din munder thon zia chu ashathiam ngal ora ina hovatin ana in lila damdoi apetur chu awa mufu le chat rang takawa panin adamdoi chu awalak sakngala chaukalama chuan ana chu kai phei dorina chwa chalta mase a inrin lo hlan chuan ana chuan damdoi bur chu ala thuta tui chepai na chana bun ta vek mai tui chu ala her ho ngal zui rehai ne na chuan tikhan fin fiala om chhun chu kati chevek to a kachunga enge iti thei atia reha chu in ngai to harin anai han zana ashiat lo zia chu makti in anai bianga chana beng ta chort mai amira chuan abeng lai chu aron huve manchia ta boxia mak aron tinge mai lila po chuan reha I chu dot soi kwala aron pu ve chat mai sia ana I bana hamna nu om te po chu reha I pu chiat nan tran chan thatak ani le zel mai si anai khan lila khadam doi diklo apetak takem ti shat nan thi sentence an rota lila I thi sentence ani chuan ana in dam doi pe kha alang don ti a hresia mang ang takin biak tur de azong ta ruai mai chutia mang ang taka akhosalai chu pa ber chan ron hu in awa nem ta hial relo te nuwa lila te thi sentence sawan lo hove a test report chu atuk lama antong chawang ti an ron soya rehai chan achung te rin hlo lo lu tu ko wang chuan aril ru ana hle a amira po chuan anupui om dan chu lo hrethiam min tirpo atirngam to ri lo atu ka lo thlen chuan tuk chuan an elai chuan test report chu lo thleng ta a amira chuan lekha chu uluk taka en lai chuan achung te chuan an lo thlir ve thopa annai ro kon fi mel viau test report a chuan thil dangram em om lova chu ri hai chuan a oi thei tlat lo amira chuan a chhar tir tanga ta ma se test report chu annai bok chuan a lo ti danglam tir le man mo to a ri hai po chuan annai thil ti ani aring le ngal chat mai lom lo mel tak hian a chuak ta dai ana po chu chuak ve ngalin ri hai ne na chuan min chau ve reng su I chau phak kanilo ati vela ma se ri hai chuan engtin ngei ti ka shelo ma se I thil ti ani ti ka sha ati ve ta chara lindi la chu re thei ta kalo lo omin ana imi zemak tak le aswal na zong chu shil tumin afapa chu lekha thona chu lekha chu amira chuan hongdon chatia ana chon alo be boy le man chat mai chhar lovin adale tari lilai din mun chu amma aina tlanyam zel mai sia ri hai chuan khongai le ma se tong trai sak top lo chu ti the nei si lo lilai tan chuan ni tin a tong trai thina ni khat chu lindi le khathon chu a mufu tatlat mai achunga inzia ka chhiar chuan ameng phar on mai rang takin amira chu chhiar ti ratuma ma se in ngai to harin amir chuan alo oi saklo aring le deu si chuti lai taka amira alo lan thut po chuan thil hote te ba ka soi talo reha chuan ale kha chhar chu lindi zia nge ani nge ni lo fin fia turin anai horop nen chona khai khina lindi thil zia dang nen ate khin le chuan lindi zia nge ni ti ashata ma se chutia lekha vela en lai chuan amira chu lo lu thutin athil ti chu aron zota rehai chuan chuan lam fasha te siam taringot achan chu anem nge thlap ma lo chuan amiran shari lo se adua an ompui nu fel zong hne na chuan lindi omna chu achota ompui nu pakhat zo shat lo tur chuan lekha a azia saka lindi chuang chang tho palo ei tuama akong ka kik tu awa chon chuan reha ilo ni rengin aron tong khum shap doni moti in alo in soi khal zungwa ma se reha chuan lekha thona hmu tu soin ana in afanu lila idam doi chhalawa pechin ti te chu shil ta feka lindi chuan naktu ka fapa ne na kan in hmu dan tur min lo ro man sakro atita ama nge in afapa ne na anai kho sak dan chu shila du ni an in nuam takalet le chu achak pe lama ana I chu a hole a vakol ngal nge in ava vau shapa
atu ka chuan amira le lindi te chu annu fa chuan anin hmutange ya mase lindi chuan a soi tur tak soi mai lovin thildang a soi zel si amira ning lutuk chuan a kal san ta dai Reyhan chuan lindi chu lo hawin enga dinge soi tlanghal mai lo ati chuan lindi mi zia in thlak le ta dai Reyhan chuan thil dik lo om ti she thiam ta lindi le khathon kha awazon le chuan lo om to haulo mai arin ange in anai le lindi te chu anlo in thurwa le tlat ana chuan lila chu shwain lindi chu awatlo puya ifanu hi kadam doi pe ka wang khan ka thuwa oi te sin ika ichip tlat chuan in ina ikir le theina turin ma kala puyang che halotia lindi la chuan afanu po ngai to lovin hausa tak nu puini kha achak le to si Reyhan chu ru ha taka omin anaina omchil reng chuan adu angin ma ala theidon lova amira po chu achan mayang tia hlawani amira chu afala abyak theidan turangai to angai ta ti chuan Reyhan chuan anai hne na chuan hne na chui changta e heta hian ko omrang thei to lo ka chuak mayang atia athom no chu pekin na chuak zuita a ama ilom lutuk chuan flight ticket abuka amira chu ramdanga zin puyatum ngala mase atuk lama chuan amira chu achhan pa je ka khan antet lai ankal na chin kabina alien bo pui ta dai kabin an han thlen chuan Reyhan chu lo omreng chu ni in je kala chuan akal san ngal da ya kola han tuma Reyhan chuan a phone lo chu sak ve mak chuta Reyhan chuan arwa man na feka chu lai mona om chu an ni tia soita mase amira lung chu ala dam lo em awang chuan engma a soi zom tari lova anu dewa amira ril chu lo tram ta a Reyhan eitur siam po chu eidu lovin a eitur sangha man tur chuan akal ta daya Reyhan nuwa po chuan alaman thei si lo aril tram to na galain Reyhan chuan eitur lo chop chuak ta deu dewa mase eive tura som po chuan a eidu chuang haulo Reyhan thil engi mula tura akal san hlan chuan hoi kwal zok zok pa hian eitur chu awa eru zung zunga Reyhan chuan alo cleareng ti chu sha se alai cheve ngotang Reyhan chu lo let le in amira hne na chuan a soidu chu soita manza na I ina tanga mei che pakhat lo chhuat tuma khuma ilo mut khan katan chuan rin chha che kha a ol khop mai kani thren pha hial po khapoi ka ti ni ti in a mangai thu shil ve ta a Reyhan le amira te kabina an om dun ti chu pa berka atang chuan anai chuan a sheta tat mai thlona ticket te alo book fel vek to bok nen a sap pap pap hle kabin lampan chuan a in khal phei tang hal wata Reyhan te la chu meilung bula lo thuin an lo in kom mel mela an lim ve chin lai te chungai to chhuakin van lam an lo hoi vau vawa zana lo reita ka chuan in chunglama lu alo ngai ta sia anin ngei to em awang chuan khum khata an mu ta hiala ana I lo thlen meu chuan atlai to amira te no pa chu in kwa ria lin tui takin an lo mu ti a mu phe chuan a ke che fek hi ani ber a thin rim chu in thunun zo lovin cabin bang vela chuan petrol lei fakin a halta a mase athil ti chu ngai to chuak thutin a in chhir le ta thut tingai na om to si lo apoi khoina hmuna tang chuan atlan chetaringot amira chu mei khurim chuan na ti hara Reyhan kai tho a han tum chuan ni kho shelawin alo om to rang takapumin pon lama pan pui ta ngala engtin tin emo in kang zo thel thei lovin Reyhan po chu alo har ve to a an chunga thil thleng chuan a thong nge mai ana chuan amira te no pa chu an thiemo ti in alo hlau thong viau maya ati ngai na shelo chuan amira chu akol ta top Reyhan in alo chan chuan aruk takin a tho huai ama halani ti an la shelo zui je kan amira te no pa chu lolam le in an inan om le to a amira chuan anupui chu amangai zwal ta sabe moti mai tur hian azui kwal renga anawa enkol dan te chu hmunom ti tak hian alo clear dau dau zela tu kha chu amira chuan Reyhan chu kai thowin atan surprise nei thu han shil chuan Reyhan po chu aphur nge mai amira chuan party alo huai hot sak chu ni in hlim takin no pang ho ne chuan anom ho ta a Reyhan pi pu wai lai chu amira chuan a shat lo hian alo nim renga adulawa khoi thut chu Reyhan chuan nunglama hoi ngal chuta anmita tak in enin an in du ton ti chu a shat nge mai chutia an hlim lai chu pa ber pon lo mu in alo lom ve vur vur khop mai cho idona po pa ber chu ading chhuaka nu pa in ngei tak an ni zel the nan du sakna hlana a in nei thattir ta hiala an chung te zong zong in an lo lom pui lain lila ero chu alo hlim ve thei me lowa akora thei tu ti buak chu Reyhan chuan a ron shu fai sakngal sok sok te mu chuan Reyhan I chu miswala ni lo zia a shat pha ve tanta chumi ni tang chuan Reyhan chu apasal oma tui takin amuhil ve theita a apasal po chuan abianga ni tin a fop zia bok amira chuan anupui chu a office atanga callin surprise tur chekan nei atile a
kaltura atina Reha po chu kal zelin pangparim tui takle chimoi tak apasalina da chu avamua anu pathalak po alo da telbok Rehai chu ahlim ver to hlea ahak turin korwar ve kalola da sakzui chu kor ahan hachia chu amoi ngang mai le ngal chuti lai chuan pa ber po chuan ana inu chu lo bia in afanu chu an in lama shwai ho to tur chuan alo ti a ma se anu in lo shwai tum chuan ana chuan alo du hau lo ni re lo te ko omle lokang ti in alo nial tlat pa ber chu angei viau pha hial lindi kya nga vakalin thurwal pui turin avasom le ta lindi chuan putar pakhat hi ko sangin thil pakhat min ti sakla sum tam tak ka lo ti rang che atia chu putar chuan lo du ve mai in an thua kan vor le don ta amira chuan Rehai cha chwa pui tu mek lain a phone a theng hil ti a che chuak ta thut in chungla ma chuan a phone la turin alut le ri a chuti lai chuan Rehai chuan lindi chu a local ti mu in awangai ven vata lindi chuan apasal hlui lo mutura akal thu a shil lai chuan putar pakhat hi selai kingin an lampan chuan a local chuta ma se Rehhan ni lovin lindi jok chu akap ta tlat mai amira chuan ngal vat tu ma se Rehai chuan a aule ta anu chu man mo taka damdo in lampan puya ngai si a damdo ina chuan lindi chu man mo taka zai tura ti ani a ma se an nor lu ma chuan anu pa chu ngai damadil rama lindi chuan abeka chuan amira te tla thalak chu alo akran ti an mu chuan anu chuan a mangai em ti an hai bik lova anu a no chu awangin amira chu a in chhir nu no hle ma se lindi chuan lem alo la changreng chu ni in silai mu chuan ati satlem te chau fu in ruwa man namak tak an local pui reng zo ka lo ni damdoi in khomachang chuan lindi chuan amira hne na ama chawaria adu lo thu soin a thei ram chuan in lama ho a afanu mu adu thu soi amira chuan anu chu khongai viau ma se in lama ho pui ngal chu achi lo ti sha in damdoi ina omri tur chuan ati a adam vele in lama ho pui tur thu atiam ta ni ana lo lang ve in lindi hne na chuan enga tinge Reha inilovin nangma jok damdoi in khuma hian imut tia aran zo chuan lindi chu anui sukringota reilo te nuwa lindi chuan zialam panin an innuam taka chuan alu tange nge a anai la chuan lo vil ve rengin Rehai da bodan ringot mai chu ari ruwa chuan ala omreng tuna chuan idu ang takin I ina ikir le to boka Rehai chu da boda min ngai to puiro ti in lindi chu a hannor tan tana lindi chuan he in chunga hian Reha inge ke ma thil ti theizo kan enang chu ati ta cher mai an shiat me lovin pa ber chuan silaya kap tu kha alo zong chuak dai to chuni in ma se he putar hi a shisel na thalo hle a damdoi ina enkol ngai ni in reya dam to don haulo lindi akana chan po ala soidu chualo ma se amira pa chuan sumina han tham cha chu enki ma soi ta vek thil omzia a han shezet chu amira pa chu athina urungang mai lindi chuan chu tiang thil rap thak lu tuk chu ati theyang ti ngai na shelo ina han ho chuan lindi chu lo la omzui rang taka not chuak le in anin chung ron rap to lo turina tong khum ta shep boka lindi chu in soi thiam tum via ma se pa ber chuan engma a oi to si lo lindi chuan trap zoi chunga ngai damadil po chuan a in ti pau khau tat to mai si lindi ti ngai na shelo chuan to kana an thil da mang chuan pa ber chu a chut hluta top a pasal chu le topin alu tang chuan thi senaron chuak boka an thoma tang chuan an chung te an ron kalmek ti sha in lindi chuan a man ruwa chu a mun nga ya dale in na chuak ru ta daya reilo te nuwa engma shelo ang mai chuan a chung te boina kara chuan awa inrol ve seka awa thi dang der ta vela an chung te chuan an pa ber chu kai thutin atlu ani an ring veka damdoi ina shwain wa nei thlak takin anun na atana hla omlo hlo atu karon harve in a har chwa thu lindi in a shecha chuma ka tingai mai athil ti chu hailanin a omdon ti sha in safe post poisa le tlereu te chu abeka akhung sok soka mase chwa atum lai tak chuan amira nen an in tok ta chat amira la chuan anu chu apa mu tumin alo man mo ve ve mo ti a damdo ina chuan ka kalpuyang che ati hiala lo thelovin lindi chu damdo ina akalangai ta doctorin pa ber chan chin chu alo shila har theima se a in so kholawa wangin rewak lo chu tong thelovin a che theidon lo ti alo shil chu thu sha chuan lindi chu alom hle a mase mi mu atan poiti mel dewin a trap der vel ta thawa mi omlo hlan changin lindi chuan pa ber chu fa pan nain min hot chuak thei to der mai si lawa ti ten awa tong khum vela pa ber la chuan engma ti thei bok si lo Rehai chuan an pa chu office kal turati in ani chuan apa chu alo ompui thungang
Lindi ve thung chu ina hol in anai ne na chuan Rehai chu ama hospital lama a om thu alo shilwata Rehai ida bo na hun tha an nei ti asoi chuan ana I chu a phur khop mai miswal ti taka miswal chhor tur bengalin Rehai da bo turin arwaita Rehai chu damdo in pinta na tanga pon bo rak hi blok tura a chwa lai chuan doctor pakhat hian aron pan hnaya apa din hun chu aniam thut ti ron soin hospital danga transfer angai ti aron shil Rehai chu ambulance salut tura shilin akal nan ta dai Rehai chuan thil dik lawa thleng ti a shethiam ngal building hlui to taka shwai ni in lindi chuan thaturin alo la tura Rehai I chopetu chuan wa nei thlak takin a phone a theng hil pal lo Amira chu kol ngal ma se miswal ho chuan an lo chu sakman Amira nena chuan anupui nungdama ala om adu chuan police call lo turin an changal achang tu pa nge anupui an da na building hlui to tak chu a hrethuai chuta chuan vakalin Rehai om na tura arina chuan lo atuma kongkhar chu thir tianga karin a honga a hon rualin Rehai chu awakwa ngal chat ma se tlan chu an tum lai tak chuan an luwa silai an ron chuk tua tatlat mui mulwara ruwa man na vek chulo ni in Amira chu chulai hmuna ko luwa lindi nena sung dilbel alo tum sareng chuni in Amira le Rehai te chu phwar dunin lindi po chuan afapa an kidnap tel to ti a hre chuak ve ta alom lo kher mai afapa chu chwa zalen ngal turin ngen ma se khabe mulwara chuan a hlau der si lo poisa chu lo da wat turin a lo volet ti thei dang nei hek lo le lindi le ana chu miswal ho poisa phut sa chu an va peta top miswal pa chuan Rehai ada bo sak tur thualo tiama lindi te pani chu an lom le vur to viau Amira chuan an omna chuan thil in ruwa to na mufu in atlo thla thei rama ake them chu Rehai kut zona ake pir phein Rehai chuan akut phwarna shui chu azai chhum theita